Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, hari ini saya nak buat satu video contoh tentang QM late retest. Late retest yang kita dah belajar selama ni. Saya tambah lagi video ni sebab kita ada setup Euro USD M30. Kalau diperhatikan ni, saya dah markingkan di mana kita ada high, low, high, low. And then you perhatikan dia punya low ni price drop heavy meninggalkan tempat kosong di sini. Ini yang saya panggil, ini yang saya masukkan dengan tempat kosong. A lot of empty space, empty space. Dia kalau saya lukis balik dia macam ni. Dia high, dia buat high, and then price buat low, and then price buat high, and price drop heavy ke bawah. Dia go straight away down, all the way go down. Kat sini dia turun. Kalau itu kepada M15 lagi nampak. Pada mulanya kita tandakan markingkan kita punya QM level dekat this area. You ada QM level kat sini, saya tandakan sebagai QM level. This is your previous, this is QM level, right? And then you perhatikan kat sini, a lot of resistance here. Dekat sini, price naik atas laju. Dia seumpama macam dia ambil stop loss orang yang sell dekat sini. Lepas dia ambil stop loss, dia terus turun laju. Sebatang, dua batang, tiga batang, empat batang, lima batang, memberi peluang kepada kita untuk entry. Bila price turun laju sini, kemungkinan besar akan berlaku setup QM late retest. Late retest macam ni, Kalau quick retest, dia break kat bawah sini, dia break lower low sini, dia break lower low, dia buat lower low, and then dia terus naik kat sini. Itu late retest. But in this case, dia break ke bawah laju, so dia jadi late retest. And then late retest biasanya price akan bermain-main di sini. Dia buat resistance, and then dia turun bawah, and then dia naik lagi. Okey, dekat sini you perhatikan price naik membuat uptrend. And then untuk late retest wajib you tunggu fake out. Dekat sini you ada R1. Okey, saya marking kat sini. Paling kurang mesti ada fake out, mesti ada diamond, mesti ada CP, mesti ada CPLQ. Biasanya memang akan jadi macam ni. So bab yang seterusnya kita akan belajar nanti R2, R3, ada a lot of R kat sini, R1, R2, R3, R4 sampai R5. So ini dah jadi peluang kita untuk entry. Kalau perhatikan di sini saya tandakan dia punya resistance ni. Resistance satu, resistance lagi, again another resistance, and this is another resistance. So saya markingkan ke bawah sikit. So you perhatikan, this is R1, R2, R3, R4 fake out, which is kita akan belajar nanti bab seterusnya fake out. Dan di sini kita ada compression CP, di mana satu tanda bahawa price apabila lalu kawasan tu akan senang, maksudnya nanti price akan naik. So bila kita ada fake out, kita ada CP, biasanya price akan naik atas laju mencari liquidity. Okey, liquidity nanti kita akan belajar di bahagian CPLQ ataupun di bahagian compression. Price naik ke atas mencari liquidity. Masa ni lah di mana kita nak entry, sebab kita ada QM late retest. Masa ni you tukar kepada time frame kecil. Di sini kita ada king di sini. Ataupun you tukar kepada M5. Tukar kepada M5 supaya kita dapat kecilkan stop loss. Yes, of course kita ada king dekat sini. Price cocok atas, cocok bawah, cocok atas, and this is it. Kawasan zone entry kita. Inilah kawasan zone entry kita. But in this case, oleh kerana stop loss kita kecil, this is time frame M15. Kat sini 2 pip. Stop loss 4 pip, 5 pip. So kita just marking kat atas. Stop loss kita letak atas. Okay, stop loss kita 5 pip je bang. So masa ni lah, masa you nak masuk ni 5 pip ni, you dah ada setup cantik. You ada QM level, you ada QM late retest, and then you ada fake out R1, R2, R3, R4. Masa ni lah, bila price sampai kat sini, kita akan entry sell. Okay, and then masa ni you kena jaga MM, ataupun you kena kira berapa you sanggup loss. Let's suppose masa sebelum you masuk ni, you kira stop loss you 5 pip, berapa you sanggup loss. Kalau you masuk 0.1, kalau kena stop loss baru 5 USD. Kalau you masuk 0.2 baru $10. Kalau you masuk 0.3 baru $15. Kalau you masuk 0.5 baru 50 USD. Kalau you masuk satu lot sekalipun, kalau kena stop loss, you baru loss $50. And then what happened to price? Price turun bawah, naik atas lagi,
Stop loss kita masih di ke atas, jangan ubah-ubah. And then price dah turun. So far so good. Price, let's suppose you masuk dekat this area, dah 25 pip. Dah satu nisbah 5 kan. Stop loss 5 pip, TP 25 pip. Itu cara trade menggunakan risk and reward. So this is the tempat area kosong yang saya cakap ni. Biasanya price akan pergi laju. Dia akan pergi laju mencari QM level, not really QM level. Okay, jangan entry kat QM level ni, tetapi you cari dekat tengah-tengah ni, cari MPL ataupun cari King. So dekat M5 kita jumpa King. King kita dekat sini. King kita dekat sini. Markingkan dia punya apa ni, high, dia punya shadow atas ni, and then you dah ada King zone kat sini. But oleh kerana sini kecil saja, you just letak kat sini, stop loss dekat atas dalam 5 pip. So far dah so good, 25 pip. I think that's it. That's it tentang cara menggunakan QM late retest, di mana you ada high, low, higher high, lower low. Lower low dia turun laju ke bawah, straight all the way turun bawah, laju very very fast. Dia tak bagi chance, dia tak buat MPL dekat this area, dia tak buat bearish engulfing dekat this area. Sorry. And then approach, cara price datang. Sebelum dia price datang balik tempat retest ni, ini consider sebagai late retest sebab kalau you ukur daripada QM level sampai ke tengah, lebih kurang dalam 37. Kalau saya tukar pada H1, daripada sini sampai sini lebih kurang dalam 10 jam. Daripada tengah sampai price retest lebih kurang dalam 44 jam. So 4 kali ganda. So this is absolutely late retest. So ciri-ciri late retest ni macam ni, lower low, laju, and then dekat sini ada kosong. Ini kawasan kosong ni saya masukkan, kosong. So jangan entry di sini. Ini biasanya akan menjadi kawasan fake out. Kawasan fake out ni, tempat kosong ni adalah tempat liquidity. Dalam ni kosong ni tak ada order. Order hanya di kawasan M5 tadi kita nampak King, dekat area King. That's why price pergi ke situ, ambil order sekali, ambil order 2 kali. So this is your fake out. Make sure paling kurang bila ada QM late retest, wajib tunggu fake out. You ada R1, R2, R3, R4, you ada fake out, ada CP bonus, price akan jadi CPLQ, price akan naik atas and then baru turun. I think that's it video tentang contoh tentang QM late retest. Kembali video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.